Trí, dó, héan, náid. Díoríb seo bríon arís ag léamh na nuíochta as Mary Ceá. Neamh an séú fichiid mí bhealtaine 2015. Agus ní bhaim mé roa ag léamh na nuíochta. Neamh mar háncas trasna orm agus mé ag réiteocht an nuíocht. Agus dá réir sin nílan méid sin réitethe agam agus bhhailm a bheith réitethe. Sciail i bhid é hín. Is chosúil agus a fear is tá sro scéalta mar seo i tíocht trídins na meáin. Is chosúil gur sochraíú marga idir rialtas federálach na Stáit Aontaithe agus baile Cleveland nó le bheith baileach faoi pólíní Cleveland I dtíobh ní hamháin marú berte sa bhliain 2012 ach pátrún marathe agus míúsáide bhachas in Cleveland go háidethe sna pólíní le bhlianta nús. Níl ainm nach na berte agam ach siar dá hála ná go raibh bheirt seo firgorm neamh armtha marathe le gunólín sa bhliain 2012 agus gur bé sin bár na sléomh éire, nílas agam an féidir sin rá, ach sa réis fisrathe tá rialtas federálach na Stáit Aontaithe den túidem nach mai an dar a ráha acu ach monatóideocht fadtréimhseach an na pólíní go dtí go dtós peann for go bhfuil pólíní Cleveland níos fearr tréanáilte agus nach bhfuil an pátrún míúsáidte seo fósán. Bhín scéal mór idir a héin. Scéal mór idir a dó atá bainteach leis a victúir os cían an Uile Hús ná na Rohingya as Myanmar agus an Bangladesh. Margheall géir leanúint, atá siúls na tíre sin níl fágtha mar ráha ag na Rohingya ach tuairt faoin mhargaidh. Rud atá siad ag déanamh na slúite agus ag tríal thar-muir chomh fada leis an bhaláis agus leis an Indnéis. Áit go minic a bhfuiltear á gasú a reis, mar níl spás na tíre seo agus níl tell sna tíre seo díde na thuairsdóibh. Ach margheall an méid áirde atá á tarringtarthab go háirithe dam hir tá na tíre seo ag tosaáil daringtisteach inis agus ag chur campaí dídeanathe más féidir éis na thuairtarthab le chéile. Níorbh ach an teachtain seo caite gur thocra an bhaláis agus an Indnéis dídean na thuairt donna dídeanathe, donna imircí dídeanacha seo. Agus sin an scéal sin. An tríú scéal os cían an Uile bhaineann sé le comhlachtaí cábla agus comhlachtaí meáin Kiers na Stáite an seos na Stáite. An rud táthar a tuairt le fios le tamil an nús ná nach bhfuil méid sin suime telefís cábla agus a bhí.
Nis vi mis tí tarsecht in telefís kabel fiche blianoin agus ní ra baint ná party tester ben le kabel telefíe telefís kabel ach vi chuid wa elle a vi gire leannachte agus fairlédóibh idir dálín tá an tiidirlín tá chu agus níl daine ag lorug chlárach telefíe sa chuí sa bhí. Ní bháin sin ach tá daine tarseach de na sír fógraí telefíe an chlárachaí ha an rovinnig agus mar atá an scanan agus na chlárachaí cinseaithe. Go cínte ní léon tíimegam sa chábla go háide cho íselas atá caiideán na telefíe ar a gábla. Cibé tá an na chólachtaí móra Charter Communications ag gíre cholacht mór eile Time Warner Cable cheannach nó ís le bheith bailile faoi ag gíre cumasca dhéanamh leo, sé sin cumasca leo. Agus cholacht idirlín eile cheannach ar 10 milliún. Samláin is chosúil gusnóí an cumasc seo idir 55 agus 65 milliún $. Nis ní eicimse cé mar I deadtaí an targid sinna íceráis ach ní aibríimse de chólachtaí chábla agus mar sin ní hiigim na chostais agus na brábaí ach sinna a scéal. Scéal achadúil ar nó a bheith simúil domsa agus a bhhain leom mar is sláir olscoile mé. Chosúil gur go nearna taideoir as UCLA chónascha le taideoir mór le rá eile Donald P. Green in Columbia an seo in Nuaurach chun staidéir a dhéanamh lucht canvasáil agus an seomchar imríonn siad san na daoine dhéanann siad canvasáil orthu. Agus is chosúil dar leis an staidéir seo go bhfuil tionchar ag lucht canvasála go bhfuil tionchar ag lucht canvasála na daoine dhéanann siad canvasáil air. Seo thora iontach simúil an taobh naimh ná nachhfuil an seo le cúr sásta igiúirí a roinnt le héine agus ní féidir leis thuisbáint cé mar a tháinig sé ar na figiúirí ar a géadal síos agus mar sin tá an iris mór le rá science in áilse sé an talt faoin tionchar seo agus an canvasáil ag déanamachnamh ar an alt agus an péire eisgharm. Mar sin tá náire ar an achadamh, tá náire ar Olive Columbia agus tá míchlú úfásach á haingt ag Michael LeCour. A frálú post dó in Princeton ach níor thosa sé an post seo go fóill agus tá seans mór amháin tá ag rá go gáilí sé post in Princeton. Tá chás chóirte ag leannacht a raí in ard chóirte Vericchio. Lucht
Chlausáin atá churannaí Obamacare nó mar is ceart úr sér an Affordable Health Care Act. Agus tá siad ag rá go bhfuil fuirim le beag ceachtú san acht nóir cheart a bheith ann agus sin an chúis a bhfuil siad ag choiríonn lí. Ní léir go naidreoidh leo ach tá seans mór maith go mbeidh fadhbannaí ag a dlí arís muna na rófra. Ach ar a géad leathnach agus ní bhaid mé casa leathnach ní le stag ceard an fuirim le seo. Is léirin ar a bhaide nachfuil sa scéal seo ach trodaíocht ingamach idir na páirtithe. Bheadh sé an deach chuir an 8 áireachais sláinte seo a tharraingte reis arís tá sé ar a bhód cupla bliain anois agus tá gairí go seoí leis is cosú nó ar a laghad tá seans na áireachais a bhaid níos fearr ag bochtáin very ceall ná mar a bhí. Tá sé an séasúr arís, tá tailte móra in Texas agus Oklahoma margheall ar bháisteach trom agus steirimachí agus fágú cúigur marmh hena féin in na figúraí dearannacha agan go fúil. Sí an scéal mór dearannach ná Fleet Week i Nuaurach, scéal Nuaurach chuch ar nó tá an ach seo New York Times agus mar atá sé aisrithe. Sna seanlaíontaí sé do hálóch ná go dagach na mór néalaí seo ar tír agus go gathach siad an airge do sríofaí agus alcóil ach idir dálín tá Fleet Week airithe a bhaid níos séimhe. Tugur le fios go stopan na mór néalaí ag an bearnaí agus Shake Shack agus tá scéalann seo faoi lead a dearg gur chaise neomrach airgid in American Girl chun babógaí agus an giúrléidí leag a cheannach dá inín. Agus is chóir seo bhfuil Fleet Week i gceathrú go mór agus go thapaí. Sin an méid don láinneamh tá breile léideanmh agam ach tá súile agam gur bhain sibh tainmh as na cínlínte as America agus Nuaurach agus go dtí go bheice sibh arís mé slán agus beannacht.